Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, txawm yog hais nyob Nyab Laj teb nyob teb chaws twg los yog no thov ntsug kuv noog, thov pab txhawb nqa kuv hab pab nas like nas share rua kuv hab na. Txawm tsi paub hais los thov pab nas txhawb dlej sab rua kuv hab pab nas tiv tas pub rua kuv hab os. Es kuv pav txug ib lub neej na, ib lub neej ib tug nam hluas nws lub npe hu ua Ntxuam no. Nws kuj has tas thov txim na, nws tsi nam hluas, nws yog ib tug, nws yog cov laug dhau na yom. Nws lub npe hu, nws yog tus nam hluas, nws lub npe hu Ntxuam no, nws tus nam laug tes hu Chee no. Nws kuj tas nws kuj tos nws ncu tau lug no tes nws kuj tub yeej los tsi pum li nam hab li txwv. Tes nws yeej yug nws tus tais laug hab nws tus nam laug no na, nws tus nam laug hab nws ib tug nus puab nyob. Tes nyob rua txheej laug thaum hov tes yam li teb chaws tsi tshua zoo, nws tseem muaj muaj neeg phem tes teb chaws tsi tau tas tug na tes yam li puab nyob pem xyaw hav zoov xwb na. Xyaw hav zoov tes, cov hav zoov no tes ib lub zog no, no tes tsuas yog muaj li kaum ntau yim tes twb yog Hmoob Coob no na. Tes thaum no tes nws tus nus no tes xyov cas nws twb yuav quas puj, twb yuav quas puj tes puab tsaws tus nus nam tais puab nyob. Tes kuj yog tas tsi muaj txwv yuav tau quas puj tes tsaws tus nam quas puj puab ntsug, es nam puab txwv lug tes kuj tsuas hnov tus tij laug nws hu ua Kub no tes tsuas hnov tus tij laug Kub puab pav pav has tas nws nam hab nws txwv tes tau tag xwm neej thaum puab tseem yau yau no na. Tes tsuas hnov cov tij laug puab pav pav li hov xwb tes nws kuj tsi paub hab tes nws kuj ntsug puab nyob tus nam laug tes thaum tus tub tsog nws kuj tsi paub tas li cas tus nam laug hab tsog xyov chaw yuav muaj tej tug quas los yog li ne. Tas tas nyuam ua cas tus nam laug ho twb yuav tsog na, tus nam laug twb yuav tsog tes thaum no tes tus nam laug hab nws ob tug mus ua teb tes ob leeg xwb tes, tes thaum nws tsi tau luag tes tus nam laug kuj tas, Ab, miv ntxuav, wb tsi tau luag tes koj ua ntej kuv ua qaab no tes ob tug nam hluas ua ntej tus nam laug ua qaab na tes moog txwv tes kawm pob kws, tus nus hab tau lub kawm miv miv hum nrua nws hab no tes nws kuj txwv lub kawm miv miv hum tus nus, tus nam laug tes txwv lub kawm lug hum tus nam laug no na tes ob tug mus txwv pob kws lug tes tus nus hab tus nyab no tes tsuas yuav muaj ib tug me nyuam mos lab tseem tsi tau muaj tuab tus nyuam mos lab xwb no na tes tus nus hab tus nyab no tes nws kuj tsi yog nyob khoob, nws kuj mus ua teb lawm. Tab cov laug thaud no tes nws pheej ua tej txhaab rua ntsuab laj ntsuab teb tes nplais tau pob kws tes tes muab tso hauv lub txhaab xwb tes nws kuj thaum twg yuav noj tes tau mus txwv no na tes laj teb kuj tsi tau mus txwv tes ywj ua li tab yuav tau ua dleb zog tes tsi muaj tsheb thau le ni nuav tes muab nplais rua txhaab yuav noj tes li mus txwv no na tes tus nus hab tus nyab tus kuj mus ua teb tes ob tug ca, ob tug mus txwv pob kws lug plhws coj lug ua npua qhauv tej lauj. Ua li tes ob leeg me me ev tes tus nam laug mas ntshai twb ua muaj li tub chim tsog no na, muaj li 13 xyoos tag zag no tes hnav tuab cov khaub dluag txwm txwm thov tes tus tais dlaab tus nus, tus tais dlaab muab xaws rua tus tais dlaab tes tus tais dlaab cov no tes nws hum hum nws cov no tes muab xaws tau me me ev tes nws tus tais dlaab kuj tas, Nyaj tsi muaj nyaj le yuav tau taub me me ev muab xaws rua kuv taag lawm tes tshuav xaws tau ob lub ko tes tshab huv me. Taag nyob li ntawm Choo los nyob li ntawm Ntxuam los Ntxuam tes Ntxuam tseem yau no tes xaws miv los Ntxuam tsi tau muaj ob lub mig na tes nws xwb xwb zus zawm nqug hlo lug tes kuj has tas yog puag hlo no nyob li ntawm Choo ntawm tus tais laug no tes nws kuj tsog lawm tes nws kuj nqug tsi tau dlaim ntaub lug lub tsho lug vuv tshuav tus kws mig no na tes nws txaj txaj muag tes nws txhaj le muab tau Ces khaub dluag quaj quaj cov lug ces nws muaj kooj ntxwv ntxwv xaws xaws cov lug ntxwv li cov tsho nim no puab xaws ua tsho, muaj ib qho ntawm txuj dlig ntxwv ho ces nws txhais li lam nav. Nws kuj pus xwm lam nav kuj txwv hais li cas tus nyab no na ces yus ob viv ncaus ob mus ua ib hnub hnub teb txom nyem tag tag li lauj. Txwv muag nam txwv muag txus ces txom nyem ces mus ua teb tej thaum tus nyab tus nus lauj txwv tuaj los yus ob viv ncaus yuav tau xuas luag pw tom tias teb cog nplej cog pob kws puab kuas tus nyab tus nus tas lug tsev txwv tau ces pw tag kis li tuaj los yus tau pw ho lug ntua txug nws kuj tas cas wb pw mej tso mus tsev mus zuv tsev no los yus kuj tau mus tsev mus zuv tsev tej no na ces thaum no ces tseem tshuav kuv tus tais laug txwv tau mus yuav yawg ib ob leeg nyob na. Ces kuv mus txug kev twg ces muaj nws ua luag tej thaum no ces kuv tus nyab hab tus nus puab peb suav dlawg lug tsev no ces mus ua teb ua ke lug ces sab sab ces mus dlaab dlej no tab sis tus nyab tus nus kuj tas ua kag hmo no tsawv li mus dlaab dlej. Tseem yuav mus dlaab dlej tav twg hab dlaab dlej lug ces lig lig ua txwv tau hmo no, hmo no lig lig tsaug tsaug zog no na ces ua yog ces dlaab kuv tus nyab tus nus nyuaj los nws quaj quaj ces cas kuv tus nam laug wb ua ces tas sab sab ces tuaj qab no na ces tuaj tau qab ces ua tau mov sav ces nyab hab nus ob tug tub dlaab dlej tag. Ces nyab kuj hab nus kuj tas yog li ces tus nus mas nws zuv nyuaj no mas txwv hais cas tus nyab kuj tas mus dlaab dlej lug li noj mov tsw qaub ntxag nplaum ntxag xwb noj mov yuav ua cas noj nws kuj hais li na. Ces xav li txwv yuav mus dlaab dlej lug li noj mov no. Ces mus dlaab dlej lug txug tias yog thaum no ces nyab tij laug ob tug tub noj mov tag lug, tub noj mov tag ces nyab kuj tas yuav mus dlaab dlej ntev luaj li, tog ntev dlhau nyuaj quaj quaj hab ces nkeeg nkeeg hab noj mov tag. Mej cov zaub nyob muab khwb ca rau pem lub txee ko na no ces ua yuav mus xauj ces tshuav cov pob txha, kuj yog tshuav kuj yog tseg cov txhais tab sis kuj yog tas yog cov kaum tib lug, cov phob tav, cov tej kua taw xwb na. Ces ua yog thaum no ces kuv me me ces kuv noj tsis tau ces kuv tus nam laug kuj hlub hlub kuv ces plhws ntxwv kuv lub taub tas me ntxuav wb ces ib lam no li no xwb, ob peb hnub es nam laug li mus ntshav tua rau wb noj, ntxag ntxag yus li ces yus kuj noj. Ces thaum no ces kuv tus nam laug tsom los hab txwv yog tas nws ua tuab zas no es yus kuj yuav taij tau noj na. Yam yus lub neej txwv muaj nam hab txwv muaj txwv lawm ces yus yeej ib txwm txwv hnov tej lus ntxag, tej lus hais zoo zoo rau yus, tsuas yog yus tus tais laug xav hais rau yus xwb. Ces yeej ib txwm tau noj, puab yeej txwv qee no hab ces kuj kav chaw yus txwv taij noj yam li nuav na. Ces ua yog thaum no ces muaj ib tug Moob yawm hluas nyob kev dleb ib lub zog sab tom ntsau tsoob u hov tuaj no. Ces rau puas kuv tus tais laug los ces nws txawm tuaj nrug kuv tus tais laug tham tham pem. Ces thaum no ces kuv tus tais laug nws kuj tus pw tau ob peb hmos ces nws mus tsev lawm ces tau ntshe ob peb hnub ces nws tsuas tuaj ces nws tas nws yuav yuav kuv tus tais laug no na. Ces kuv tus tais laug kuj nws tas, ab ntshai kuv txom txom nyem ces me ntxuav ntshai kuv yuav mus yuav yawg kom nyob es kom nws noog lug ne, kom nws nyab hab puab hais puab xav tshev tshev koj na no ces kuv